Ég hef verið vinnukona í 2 ár. Ég vinn alla daga ársins, meira segja sunnudaga. Ég veit að sumum sem fá frí eftir hádegi á fimmtudögum, en það hefur ekki tíðkast hér á bæ. Ég get þó brugðið mér bæjarleið stöku sinnum með húsfrúnni. Ég á 3 ára dóttur, hún hjá foreldrum mínum. Ég hafði ekki völu á að taka hana með mér þar sem ég vinn frá 6 um morguninn til miðnættis. Ég vakna fyrst á bænum og sofna síðust, allt árið kring, en ólíkt eftir árstíðum hvaða verkum ég sinni og eru þau sem meira lýjandi en önnur. Móttekjan á vorin er einna strembnust og engjaslátturinn sumarið sömu leiðist því það kalt verk og vott og leiðin heim með hrúur í fanginu þvælin og þung. Mest þó volkið og vosbúðin sem hlýsta vambáþvottinum í ísköldum sjónum í haustkuldanum. Eftir það stritt fekk ég eitt sinn lungnabólgu og háan hita og ég var með óráði á kvölum nóttina. Húsbóndi minn slefti mér þá við utanhúsverkin og mátti ég staðan steikja brauð, prjóna og sulta. En slæmt þótti mér samt að hann skildi hirða sem refsingu einu veraldlegu eigur mínar, reiðtíðin hans föður míns. Í vistinni læri ég ýmis nytsamleg störf. Og einn daginn mun ég reka mitt eigið heimili og býð þá að því að kunna heyskap og skepnuhald, þvott, eldamennsku, bakstur og sláturgerð. Eitt og annað mætti þó betur fara í starfi og þá það aðalega kaupið. Ég veit fyrir víst að vinnumaðurinn fær 75 aura á dag en ég aðeins 60. Hann fær auk þess meira fæði og fóður fyrir kindina sína, skó og önnur fríðindi sem ég ekki þekki og hann fær frí á sunnudögum. Ég tek að jafnar að mér skildur hans auk þess sem það daglegt brauð að ég stjani við hann þegar mínum vinnudagi lokið. Taki hann úr blautum fötum og skóm og sjáu til þess að allt sé þurft að morgni. Hann krefst þegar stundum af mér að ég þerra hann sömu leiðis eftir allt stritið. Eitt sinn kvartaði ég við húsbónda minn og sagðist ekki kunna við að þerra líkama manns sem ég væri ekki gift. Þá svaraði hann að engin maður myndi líta við konu sem ekki kynni til verka á heimilinu og að þetta teldist til góðra og gildra heimilisverka að þjónusta menn. Eftir þetta bættist nýtt verk við vinnuskyldi mína og grét ég hljóði hverja nótt þegar hann hafi lokið sér af við mig. Ég lærði fljótt að hugsa annað á meðan hann pöðaði, að anda með munninum svo ég finn ekki svitilegtin á honum og gerum alla lina og opna svo þetta var ekki eins vont. En nú er þetta komið upp í vana eins og allt annað. Ég veit líka að ég verð ekki lengi hér. Þegar ég ligg upp í rúmi á kvöldin og læt hugann reika, harma ég það að geta ekki lagt fyrir og séð fyrir dóttur minni. Og nú þarf ég að safna mér fyrir nýjum reiðtögum. Mér dreymir að kynnast manni og verða ástfangin, fá stjórna mér sjálf, fá dóttur mín aftur til mín, eignast fleiri börn. Og hver veit, nema einn daginn, þá mun ég eiga mína eigin vinnukonu. Takk fyrir.